Точно, 42. Это слуховой. ХӀинца Дала мукъ лахь чу бахаш бу-кх уьш. Глуховой ю. Да, бегущий. Добавили камеры. Комментатор везер бе. Ай. ХӀара. Аса. Во, во, во! Судья, аху жёлтый дӀало, хӀара дӀавахийта. Хьан луш ду? О! Хьан луш ду? Снимать вела. Давай, давай, законно. А? Шашлык йоцу. Артур. Артур. Вай команде нах шашлык. Артур, чӀогӀа йоцу вуй тема чус. ЧӀогӀа хьажи. Ала бе кхо голлиг. Гол чӀогӀа хьале шуна, ю. А чу тола я бу шуна снимать еш. Я гва. А, такая ма. Ну. Пенальти, судья. Ва, ва, Судья, пенальти. Пенальти, ма ю чистый. И пенальти, яри. Гол. Ари, юн кере. Им вратарь, он за тонна. Ворочка, у. Ассаламу алейкум, репортер Якуб. Хорошо. Хаба. Хундар мола. Я, он движение. لا، وحن كأولي، وحن حيرجي. Удар, пенальти, судья, пенальти. Кегир гость. Чистый пенальти. Кегир гость, интервью литур ю. Да, мола. А, чӀогӀа репортер хилла хӀара. Со мур да, я? Бам, бам, бам. Прямой эфир, тӀелахкаш ма яц, а, на вас. А, слухай, я ца бачи. О, я уй, теннис сикха кхара, я ари. Ву кхара веш, во? Мала ваша, да, весело, да. Звука мягче, да, я душу. Люди. Сухо, ю. Ай, сухо, молодец. Хьаяй ток фланге. ДӀахо, турпа, хьуна ца гӀа, тӀам хьовзо, дӀавала. Хьуна хьовзо, футбол. Де, мяч вац, хьуна дешан, так паника. Паника, муцал, ахча. Турпал суна, Дела Къуръан ван бохуш, дуьйнаш дур дац цхьа. Микш вац ца бохуш, хьуна ма йицла. Иза мукъа, мукъа. Солгун контрол. Хьабаста, турпал. Вала. Хьабаста, ва. Балда Ӏабаитла. Хо дӀа со. Вас безам. Ха, хӀара, хӀокху хьалла. Хо дӀа сеч, гири он. Ам. Ас и цо передец деш не ас снимать най. Хьани бу. Ас этмис комити вот деш. Ас абзеш дери. Судья, ай, футбол нормально. Драк снимать, моя лава. Ош, кеги варуш чаловзит без. Аса бал, бал, бал. Мал, мал, мал. Али та ма да. А, цо бӀаьрг буй, аю, кес буй. Аю, о, дика шу, дика шу. Ана твари вайгам, яц бу. Цер вовша дав даьлла шун. Сама гатия, кадала, кадала. Основной кхо. Арсима, хӀу дуьйтий? ДӀавала, дӀавала, дӀадахьа, куьйгаш дӀадахьа. Во. Вита, вита. А, иштта яле. Ши йоьчу снимать де еш вай, хьажа. Я, тухуш, ма ца йойта. Со, со, тухуш гай еш яц. Ши йоьчу гай еш яц. Дикер, дикер, дикер! Я, тӀе муха яла ша, кайта? ХӀара. Почти чу аялке. Во. Шиъ я тӀе вохшуш цхьана таган. Версин и мотт, Осма, версин моли. Мила? И на вон, и десятый. Хьа вац цхьана юкъа версин. Бисла, давай, бисла, твой. Во! Дикеро. ВогӀун, вогӀун иза. ТӀокхос. ТӀокхос, хӀунда ца кхуьссуш ван, вот так. Иза вогӀу. Хьава офсайде. Хьава офсайде. Ризван, цхьа игрок те вац, цо-кх де валун ца Ӏожалла цунна. Ризван, давай. Хьай голе кӀа те бисла дикеро, во? ДӀагӀо, дӀагӀо! ТӀовлеро, во? Пенальти. Ау, чучка таши. Мухаммад, ударе чу туа, хьош ма ву сохка. Аста лелхаш ма во. Шу массарна чу буьллуш ма бу. КӀажа буьйш бацара, Мухаммад. Концов, Кюшев первый там, один-один сравнять, есть. Сон концов. Законно футбол. О, Али, Али, я вадикира. Чу билли? Хьай голе кӀа. Битир би, сон концов кю асет, дая еш. Бисла, твой, бисла. Вратарь! Авиш! Авиш! Лаузе! ТӀолехка, тӀолехка! Гениат, гениат, ловш. Хьаж, хьаж, ты, ты, чун, чун, вистило чун. Первый касание было. Яци судья? Муса. Ацвай вокъеш лоруш яци? Жума чу яна, истяду дуй. Дел да ма яци. Яци да, дел да ма яци. Я, я, сэр, сэр. Хьалаг дика ба, сэр. Ой, ой, ой. Ишлаг юкъ екъа, хӀув, хи тӀе дер ду. Хьакъос, хьакъос! Эй, давление ецан. Шуна мело еза кхарна 6%. Э, вообще, дистхуьлуш хила шу деш ду. Шу дистхуьлуш вац. Йолла, кӀезиг шу мело, мацана ду, кху ши игрок. Вох шу ваци, хьалой, хьалой, дистхуьлуш. Уш, дади еш. Алло, Мухаммад. О! Давление! Твой, Беслан! Хьай кӀант я! Ади, ади, лама! Ма, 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 е, е. Центр подкинуть. Лизо, дӀагӀо, дӀагӀо, хьо, дӀагӀо, цхьаъ бе, ма вац. Камера дӀаязуш. Ие, чу туа, во! Молодец! Второй тайм. Тайм, я футбол считаем.